Om Swastiastu. Selamat siang dan selamat datang di kalangan Angsoka Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025 dengan tema Jagat Kerti Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan pada siang hari ini telah hadir di tengah-tengah kita para Dewan Juri. Yang pertama sebagai koordinator Bapak Sangkatut Pesan Sandiasa BA. Dan selanjutnya Ibu Nikomang Sekar Marhaeni SSP MSI. Juri selanjutnya Bapak Iwayan Tusti Adnyana SSN MPD. Selamat datang kami ucapkan di kalangan Angsoka. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan menyaksikan bersama-sama persembahan Wimbakara atau Lomba Taman Penyasar Komunitas Seni Siungbang Banjar Anggar Kasih, Desa Medahan, Kecamatan Blabatu sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Baik hadirin yang berbahagia, untuk itu kita sambut yang meriah Penabo Komunitas Seni Siungbang sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Kepada Penabo kami persilakan untuk memasuki panggung. Hadirin yang berbahagia, terimalah salam hormat Duta Kabupaten Gianyar. Hadirin yang berbahagia, Komunitas Seni Siungbang Duta Kabupaten Gianyar akan mempersembahkan persembahan dengan judul Sudamala Parisuda Bumi. Alam memang tidak luput dari segala perubahan, baik dari siklus alamnya maupun peradaban manusianya. Dari zaman ke zaman, dari masa ke masa, dunia seolah-olah dihiasi dengan keanekaragaman variasi perkembangan dan perubahan yang seperti diatur oleh alam itu sendiri. Konon pada zaman Kerta Yuga, di mana peradaban serta perilaku manusia sangat mengutamakan ajaran-ajaran agama serta norma-norma susila dan taat melaksanakan yoga samadhi, sehingga saat itu Tuhan seolah-olah dekat sekali dengan manusia. Menginjak masa Kerta Yoga, hal serupa masih nampak pada perilaku manusia, sehingga pada saat itu keadaan caturwarna dan trihitakarana menjadi langgeng atau lestari. Pada zaman Dwapara Yuga, mulailah tampak pergeseran peradaban serta tata susila. Manusia sudah tidak menaati aturan agama, serta banyak yang terlepas dari tata susila yang tertuang dalam ajaran agama. Yang diutamakan pada zaman Kali Yuga adalah hanya mementingkan diri sendiri, serta kurangnya etika dan tata susila. Sikap tamak dan serakah semakin merajalela, bahkan rasa sayang terhadap alam pun sudah mulai berkurang. Sadar atau tidak sadar, alam telah membalas dengan segala bencana yang kita rasakan seperti pancabaya, yaitu baya geni atau kebakaran, baya toya, banjir, air meluap di mana-mana, baya aus, angin topan yang telah terjadi, baya kemalingan begal atau rampok beraksi dengan keji, serta baya pati, wabah menyerang yang disebut dengan Gering Agung atau COVID yang telah mendunia. Nah, jika sudah demikian, bagaimana cara kita untuk mengembalikan keadaan serta kesucian alam?
Sebagai umat yang percaya dengan adanya Tuhan, maka kita harus membersihkan alam secara skala dan niskala dengan mengadakan upacara pemarisuda bumi, seperti upacara pecaruan yang bermakna untuk nyomyo para bebutan guna mengembalikan keseimbangan alam dengan mengadakan taur perkelem di dasar laut dan di dasar kawah gunung, serta menggelar upacara pecaruan di setiap catuspate. Namun, untuk membersihkan kegelapan dari setiap pemikiran manusianya, perlu juga diupacarai dengan mengadakan perwatan pebayuhan sudemala. Jika buana agung atau alam disucikan dengan upakara parisuda bumi, maka buana alit badan manusia serta pemikirannya juga perlu diprascita dengan upacara pebayuhan sudemala. Keseimbangan alam beserta istinya niscaya akan terwujud menuju jagat kerti yang menyatu dalam upacara sudemala parisuda bumi. Konseptor Joromangku Dalang Dugbior. Penata pupuh Niwayan Latri. Penata iringan Iwayan Eka Astajana. Penata gerak Iwayan Gede Kardiana. Baiklah hadirin yang berbahagia, kita sambut yang meriah Wimbakara atau lomba Taman Penasar Komunitas Seni Siungbang Banjar Anggar Kasih Desa Medahan Kecamatan Blabatu sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan.
wayang nuwun Bos. Sampun wusan wayang tiang niki ngiring ngepuro kan ngerereh ring kane tualen merdak enten nggih. Nanang lamunan jani ane ngayon nanang ngobe apa nang ulian kepemimpinan itu Sang Yudhistira itu Sang Dharma Wangsa bener sudah dikedo nang ulian itu jujur adil wicaksana ritat kaleng amal jagat melah kohanan puri kinur parastune merdah oke nang saja merdah dan jalan iring pemargan itu Sang Yudhistira lakar nabdaben jagatin mangdo presida rahayu jalan masa dewek wakinana jalan merdoa pangkitu bangselnya pangkitu swastiastu wayan darno ajeng dosari negan gaya nada engken yan sapuniki jero nggih tangkele titiang mangkin ngadureng jero penur sapunika oh wayan ngabu penuruan mai inggih sekadi atur jero klian tiang sanirien jagi nur jero dalang mangdene sida muput wali ngeringit riko ring pura dalem asapunika oh dadene tiang wayang lemah di pura dalem inggih padhet jero bendan doyan bendan iya benan raden tuh lho Kayang purnama sane jagi rauh niki jero dalang. purnamone sane jagi rawuh oh mersidan yang kayang nika nggih dan wendan pemargi malah jero nentan mersidan yang kayang nika inggih Elengan nih jero lingkaran ring kalender duwene. ah inggih lho jantos jebos nggih lho nah dijo ya purnaan tiangan niki lho mai lo ada nang apa penuruan mai Ada lo sari aja wayan darmo. Tadi si Noman jadi di pura lo. Iya, mau jero. Kita masih wayan. swastiastu jero klian sareng akeh mriki mendingan jero klian halo mang negak wenten api niki jero klian wenten api Ki jagi ngerah wayang tiang jero dalang. oh ngerereh wayang taler niki Nggih, angen benan niku angin purnama niki. purnam oh si senarang sareng di pura dados Ning pura tiang ngongkon mriki. oh ken Bang cepok nih ke ngerah wayang. Nah, bersidang jero dalang. oh galahne pun api Oh ring pura sampun semang riki sore. oh ken Ping kalih jero dalang wayang. Bang penuwur lho. Tenang temen. Awak demen korupsi ngemak. Wis. Sekonen bang. Wis. Bang lu benar lu. Jero niki sareng. Inggih
Yen sampun kenten jantos bos nggih tiang ngilur niki dumun. Karyan tiang wedang jero klian. Tiang teneman ken wedang, Bang Yang. Yakti. Sanganan nggih sanganan. Tantan sampun boleh nunas ho di pura jero. Oke, ton nggih jantos bos nggih. Oh wayan jalo sari kaen kopi nah. Ampun men jadi bilang. Oh ya. Yakti niki. Oh nggih jantos bos nggih. Jantos jero klian. Dalang. Ya. Mumpung Rika manis kali dia. Dan. Nih. Lu Sari. Wih, manis kan nyamile Bu. Yang dot iki medakon ya lu Bu. Ndek napi nih kejur klian. Masalah tanah lo tuh kengken jak payuang jadap je tanah lo peh. Aduh jeruk lian. Sampun pang kuda-kuda titiang ngatur ken jeruk lian tiang singkel ngadap tanah punika. Nak tanah warisan tuh benyang pungkur pangado waris titiang kepanak cucon titiang wen bidan. Lo Sari, ja adap ja tanah to engken kone. Ngelah ja pipes. Payuman mepayas ke salon perawatan. Toleh na yang kulit yang ngejling, muan yang ngeglewing. Sing cara lo Sari ya, ceplolotin gitu jenangnya. Nah lo Kang Wang tiang kene. Nah beluh je deman lo blolotanmu, kau lo keranganmu. Yan, wayan bagus. Dingah kortan wayane ngelah konet lo ngaro. Jak tu adap Yan. Aduh, ampura jero klian. Dan purun di tiang jero. Sekadi atur uran tiang wawu. Yen nika adol tiang api ngan pertisen tano pungkur wekas. Nika nak duwen lingsir di tiang. Cudat atur di tiang nuna sampura. Dan purun di tiang jero klian. Weh Yan, adi ane kekidu pikir, ane jani pikir, ane ben mani pikir, ane jani gen bekewa, apa buen ben mani. Wayan bos soleh, kuno san pemikir wayane. Adap wayane tanah manpes tu bang pertisen tanah wayan adap jani. Aduh, ampura jero. Loh, adap jani tuh nyala jur. Dan purun jero klian. Makin dumun. Wenten napi niki. Dados merebat dari iki. Ngiring bawosang becek-becek sampuna merebat iki kenten nggih. Para siaga kawitin kita santi Ngilan sesana. Sami ngrastiti Pinaka sasuluh Om Swastiastu. Inggih, majeng ring panureksa sanedahat kusumayang didang. Punika taler idodane sareng sami. Sane persida rawuh kerenggalah becik puniki sane wangyang didang. Dahating angayu bagyo manah didang. Nabi sane mekawinana sapunika. Nenten ya wenten tios. Didang saking komunitas seni Siumbang di Sumedahan, Kecamatan Belah Batu, Pina Keduta, Kabupaten Gianyar, sane pacang ngemiletin Wimo Kare Taman Penasara Kinone sane mangkin. Sakewanten sedurung titiang yagi ngelanturang matur, pet prade malih jebos wenten atur ingyan parilaksanan titiang. Sane nenten manut ring arsa idedane sareng sami ngerinin titiang ngelungsur agung rene pangampura dumugi sida ngawe rene ingyan ledang majang ring kayun idedane sareng sami. Inggih wantah kadya sapunika maka pamurwane ngatur titiang Taman Penasara Kinone sane mangkin pacang kekawiten. Oh, mawi kenamastu namo sidam. Aku prawarti kahuripan
Jero klian kitu masih wayan darmo Titiang jero. wenten nabi sujati niki dados merebat piragi titiang iwau ngiring rawosang becek-becek ritat kala wenten pikobat kenten nge wenten nabi sujati niki jero klian Jero dalang. Tiang dados pengorok jagat, tuntut tuh tiang pangsida ngaryaning jagate maju. Kewalo wenten kramo kadiwayan darmo Losari cak kuno san pemikirnya pun apiang tiang ngaryaning jagate maju. inggih jero klian patut pisan sekadi bawas jero klian yening rasa-rasa yang titiang sami manusane sane urip iri-kiring jagate ngabdiang pisan sane kewastanin kemajuan ring uripipun sakewanten sedurunge jagi manggihin kemajuan ring uripe binekrihin elengang sane dumun-dumun kadang wenten anake sane ngrawosang yen sing ada dane malu sina sing ada ane jani nah sedang becek kepisan galah niki titiang wawuwusan ngeripto keguritan mugi-mugi sida keguritan titiang pun niki presida ke angin sesuluh ritat kalau wenten pikobot kenten ge halo nah jemaah anjap ental beli nih Ring dijo nih kegenahan beli ya. yen sing belit di samping wanci ini bakat jangan tinggal-tinggalan gitu loh Oh kenten ge, ya sampun kenten jantos dumun. oh nah Bejak mau boyo mantan jero dalang. Ulat basang tiang pedih. Niki jero dalang mirang keguritan tapi malih dikojak. inggih jero klian aja bos mantan jero klian niki keguritane angin sesuluh mungkin mangdo budal saking driki nenten makto pikobat malik kenten jero klian nge pirang sarang-sarang niki daging sastra nih Niki beli. nang bagian nyep lo niki keguritan titiang wawusan ngeripto niki becek pisan daging niki ngiring kawiten antuk pupuh ka pertama ring pupuh pangkur nang cinga-cingain entale sirap oleh omongan pupuh pangkur nih Jero dalang. Tiang boleh pupu pangkur jero dalang? oh lo sekar boleh Nggih jero dalang. oh nah sane negesen sira kayun Jero dalang. yang Tiang ijen negas. oh komang lakar negesen inggih yening sampun saya ke tursang Kawet mangke Inggih. Ratu idedane para pamiarsa sami saking ngawit jagi atur uningayang titiang sane mangki. Kewentenan aop jagate saking rien rawuh mekadi mangki Jakarta puniku
kewentenan jagate sane kebawos kehananing masa kerde iuge Suka Ikang negara Damat gumanti kakerdan jagate dur maning deg-deg lando kewentenan nyaning Nabi sane mawenang asa punika tuaning dan surut-surut sane ngemangga kang sadu dharma ngelarang tape yoga lan semadi dan suruh ngewangun yadnya talor nenten redang ngaturang upekaryatnya maka serada bakti ring linggih hidup sang yang berama kawi mawasana Mawastu sekadi tampak pisan doke punika paswecan itu sang yang widi ring imanusia Nah, sane mangkin ngiring lanturang antuk pupuh selanturnya nih ring pupuh dangdang gula. Sirep boleh hamongan pupuh dangdang gula nih, Yeh, tiang boleh beli? Oh loh boleh. Nggih sakit wala kanggiang, tiang nak usap nih kok. Oh nah, sing kengken lo. Sane negesen sirep ayun. Jero dalang. Yang? Titiang je ikan neges yang jero. Oh wayan lakar negesen. Inggih. Inggih. Yening sampun saya ge durusang. Bye.
Rikan jaging margyang punika sane kebawas suwodarmu pemekasnya nih iriki ring jagat sekalene Masa kekanan jagat nenten tios punika sane kebawas masa trete yuga sastra Sami kalaning punika ngemanggaken kecap daging sastra agama Somalika bidap-dapide sang rumaga sadu gunawan utawi wijaksana ngemanggaken luar kadi catur wangsane minakadi brahmana kesatria wisya muang sudara wangsa Semalika dan surut-surut ngamekan rasa welas asih kapening sesaman imanusa
Wangdene sida raket rumaket dari kadang wargi selunglung sebayan tage Wireh wadah para jana maut riantuk mapan wantaki manusa sane presida antuk maut sake nalasang kanerakan gumi Turmaning ngijalang kewentenan kemewahan saning awasane yang kenerakan jagade ngerti Wajang mopo kardiayu ngardening punika sane kebawas kerahayuan jagat Jero dalang. Yang Jak boboyo mantan daging geguritan nih. Ring dijo wenten manusia nih meresidang nyik yang kewentanan itu sang yang widine cek aing. inggih jero klian patut pisan sekadi bawos jero klian sanewawu iraga puniki nak jatmo mata manusia belok Ritat kala jagi nyikno yang kewentenan widine nenten sampun meresidayang duaning napi sekadi mungah ring kekawin Arjuna wiwahane Swasi wimakane gato mesi banyu nana sing suci nirmala mesi wulan Ya ning raga jagi nyikno yang kewentenan widine iriki ring anggo sarirone dumun mangdo kedas mangdo bersih tur suci punika wawu mersidayang nyikna yang kewentenan widine duaning iraga me agama Hindu me agama rasa tur ngerasa yang agama ento ane jalanang iraga dini di Bali Tuh sane mekawinan iraga dadi kramo Bali dan surut-surut ngelarang yadnya. Ritat kalau iraga meyadnya pasti kesarengen antuk para jana ne sami. Nike sane mekawinan ritat kalau iraga nangun yadnya patut
patut selunglung sebayan take raket rumaket ring sesamani manusia duaning napi sekadi mungah ring kekawin rameyanane kesayan ikang papenahan prayojane mula perkantine ane lakar nyarenge niraga ngelasang ke nerakan jagate kenten antuk jero klian. Nah sane mangkin ngiring lanturang antuk pupuh selanturnya nih ring pupuh pucung nang kebit-kebitan lontare sira boleh omongan pupuh pucung ya Jero dalang. yang Tiang jican pupo pucung malih pisan jero dalang. oh lo sekara kar ngomongin Jero dalang. oh nah sane negasen sira kayun Jero dalang. yang Titiang jajan malah pisan negesen. oh wayan darmo lakar negasin Inggih. Nggih, yening sampun saya ge dursang. Ya Inggih. Sane mapi teges kertiasa nenten tios wantah bidab-dab laksana nih sane becik punika. Kewanten mangde sida puguh antuk risa jeroning mopari laksana. Pungkur wekas pasti ke bajang mangikin punika sane kebawas kerahayuan. Yan mamuro karma Sampunang pisan pati puruk rikalaning mopari dab-dab utawi mopari laksana wekasen mawasana pasti ke bajang mangikin bala karmone sane nenten becik.
mangkin ngiring lanturang antuk pupuh selanturnya nih ring pupuh Semarandane. Sira boleh hamongan pupuh Semarandane nih nggih? Nggih, titiang boleh jeruk dalang. Oh, Losari boleh. Nggih, nanging kenten ledang tiang nak wau melajah niki. Oh nah, melajah barang-barang lo. Sane negesin sira kayun. Jero dalang, Yang? tiang izin negas. Oh, komang lakar negesin. Nggih. Nggih, yening sampun saya ge durusang. Nanging banget yen nunggale Sakewanten kian sayan rasaya sekadi banget pisan nungkali kewentenan nyani yen yening sampun gumanti rawuh sane kebawas puwanengane Kanjakan katipen antuk masa kali iyugane dan menghitung Mawastu nenten pisan eling ring kadang wargi lan pesemetonane Wanda kasiki sane keperikan inggih punika wanda arda peranane kewanta sadina
mau sana serahino ngawe rebat sareng kula warga. Sastra agamane rasa nenten pisan mapi kenoh sedaging tutur sane munggah ring sastra agamane. Jero dalang. Tiang, Wih, becik pisan daging keguritane wau. Sayu akdi nungkalik kewentenan jagat mangkin jero. Dur maning sami banyak mangkin ngutamang punika jina sapunika. Jero dalang. Dong becek tegak tiang riki. Tanyen jero dalang tiang kopi dong dados tatakan satu tiang riki. nenten wenten manah titiang sekadi punika jero kalian. Sekadi mungah ring kekawin niti sastrane. Yan tekaning yugan tekali tanhana leuwih ke saking mahedana. Ring zaman kali yugone puniki nak sayuwati kesugiane ane paling mau tamu. Nih, ring dijo pelih tiange. Sugih niko pipis dasarnya onyang nah kedeman ken pipis. Tiang lucuang jero dalang. Sakewanten jalaran ngererah jinakeun iko mangda patut jero klian. Cingakeun sekadi mangkin akeh manusane merebat sangkaning pipis. Niko sane mekawinan sampunang pes bange pesan ritat kala meduwe kesugihan akeh. Duaning nabi sekadi mungah ring kekawin niti sastrane. Surut ni kanang artering grehe ilangan iya tuan hana winawan yan peja liu raga ngelah kesugian nak sing jelakar bekelang mati ane bekelang raga mati sing adelen sube asube karma ento ane lakar ngata kiraga kemu ke tanah kewaya. Nah, niki wau aja mau penyutukan lo dalang. Penyutukan? Apa tuh Yan? Empas, pas pisan puniki. Tuh. Loh, pipis nak sing lakar bekeling rago mati. Apa kaluber? Liu deh kirago ngelah. Yun sangkaning lagu melaksano tan rahayu. Luwung yang kal tepuk tuh. Hei, kuton punok kan caye. Yen kene supo len ben satu mulut ci sing deman aja kliane. Bangsing ben lantang nih. Lantang aja dan bate sejak mau beruput sing mau kengke. Jeruk lian. Alon jeruk lian, alon. Sampun Melinge malih jeruk lian. Mak. Sandwich. Maro lajur jak cicil lah kedak basah. Inggih jeruk lian alon. Sampun nang iraga merebat deriki. Yen ning panas basang kemanten nenten jagi cingak napi jeruk lian. Pangsing kenyat basang iraga jak mekejang sing gitu. Iring lanturan antuk pupuh selanturnya nih ring pupuh sinom. Sira boleh omongan pupuh sinom nggih? Nggih, tiang jijen malih siki beli. Oh loh lakar ngamungin. Nggih, wausan tiang melajah pupuh sinom niki. Oh nah, sane negesin sira kayun. Jero dalang, Yang didiang ya kian negas jero. wayan lakar negesin. Inggih, mangdo dayuh kidek basang tiang niki. Pangkitu sebawayan dayuh hengsan basangnya nah. Inggih jero. Yening sampun saya ge turusan.
benten kumanti binakelawat utawi sesuluh rikanyekan ngemargiang kauripane. Yan sarira Yan pet perade angga sarirane sane marupa campur. Wantah toya pinaka wangge serana ngijalang sekananing dakine. Yaning pudak ikan Yan punika pikayunane sane buta mawastu tan merawat nabi. sastrane pinaka Saratang pisan punika risa jeroning daging sastrane wantah punika satwaluya pinaka swara. nyula Wantah punika gumanti pinaka sesuluh rikanyek ngemargiang kauripane. Yan cemar ikan
kewanten ya numpami idepe sane marupa campuh. Pari Wantah patut kaprayas kita untuk upakara iannya. Punika upakara yadnya ketah kebawas mari sudah sekananing mala utawi leda. Jero dalang. Yang komang. Yen sekadi tiang sesai mula sen nendal, sesai mula sen buku, kewala yen sing tiang lapis nu kadi rasa butek pemikiran tiang napi ni kengawinan. Wah, yen keto pelih parilaksanan komange. Yen komang ngelah buku, ngelah kental, duah baca dogen bahan komang, sing telebang daging sastrane, sing masih kemargiang isin-isin sastrane, uli dijelakar tepuk sesuluh ke yen keto. Nah, sekadi mungah kering kekawin nidi sastrane. Widya sastra sudarma dipanikang tribuana sumena prabeswara. Pangwara sastra lan agamane pinaka sesuluh jagat tiga sane madipta galang apadang. Yening idepe sane marupa campuh sastra agamane pinaka sesuluh. Ritat kalau angga sarirone sane cemer patut keprayas cita antuk upakara penyudemalan. Tuh sane mekawinan iraga patut meduwe idep lan angga sarira sane bersih. Mangdone nenten cemer sangkaning parilaksanane raga. Napi malih meparilaksana setata menting-mentingang dewek nih ya pedidi sakewala sing ingat aja anak len. Tan bina cara yo ibuyung demen ngalih hama-hamahan kewala nyakitin. Tiang orang jero dalang cara buyung. Ah, tiang wenten ngadan jero klian sekadi nika. Yen kadi tiang so iwayan darmo marenya cara buyung. Nak lemo petapan bedudo ngalih maman di kotor nih, hidup di kotor nih. Yen tiang lianan petapan yai nyawan
Ngalih maman di bungo nek hidup di madu nih. Oh, ya ning sekadi jero klian kaon yo bedudo niko. Celekan. Oh, becekan niko nyawane. Wongan. Nah, sane mangkin tiang metaken sareng jero klian. Nencen suarganan sekare napi kotorane. Bungo nih. Ya ning sayuwati sekare sane suargan. Ina yang mangkin amil bedudone genah kang ring sekare sing sakit kena bedudone. Sakit. Nah, sane mangkin amil nyawane genah kang ring kotorane sing sakit kena nyawane. Sakit. Niko sane mekawinan hidup niki nak pilihan jero klian. Yening sekadi iwayan darmo rita kalau mupo piro tanah warisan leluhurnya niko sane becek mino kadi wayan darmo niko sane suargan. Yening sekadi jero klian kan lian niko. Pipes sane becek pipes aja suargan sekadi jero klian. Julalang, cutat deh puniki. Jak pipes paling mau tamu. Makin lumun jero klian. Yening amun niko jero klian setato ngutama yang gina. Eling-elingan jero klian. Jero klian kadang meduwe anak alit kanti wusan mas sekolah. Sangkaning tapi kadang sangkaning jinah jero klian. Ulurin jero klian, okan jero klian ban jinah mewastu metangkep kena narkoba okan jero klian. Sangkaning napi niko. Kadang sangkaning jinah. Pada eling-elingan makin jero klian. Rapin jero kliane ngalahin jero klian mulih sangkaning napi. Kadang sangkaning jinah. Uyang jero klian ban jinah ke setato ngulurin indrio gonta ganti pasangan jero klian mewastu metangkep kena HIV/AIDS jero klian. Yening amuniko de parilaksanan jero klian setato ngulurin indrio napi ke kak becek niko parilaksana nih. Dong bojo ya sesai ajak minum doh. Man. Air man. Oh minum. Mang. Taen sing tiang kudiang. Aman Cang Yan. Jero klian. Yening sekadi puniki perkantine sampun ngejoken jero klian. Napi ke kari mau utama jinah niko. Pada mulat sariro jero klian. Sampunang ulat ring jinah ke manten. Niko sane mekawinan jero klian jagi sengkalo riko pungkur bekas. Omang, lu sekar. Mai dini negak buin. Dojohina jero klian. Ani kene nak sing yo lakar ngalalain. Penyakit cara kini lakar menular itat kalau iraga campuh. Penyebarannya nak lewat gede. Batas susu do, batas pal aja aneh sakit nak sing lakar menyebar. Mai negak ini bin. Mai sing kengken peh. Mai. Oh lu sekar. Mai. Sing kengken. Sing lakar ngelalain jero klian mai. Jero klian ngiring pada mulat sarira jero klian mangdone presiden ngardinin kerahayuan ring jagate kenten jero klian nggih. Jero dalang. Kenten taler kramone sareng sami. Iwang antuk tiang rerak merto riki ring jagate sinah punika sakit tiang mangkin. Ngewete mangkin iki angen tiang pelajan mangkin tiang jagi mulat sariro sampun jawa penyetiang itu. Jero klian. Sane mangkin jero klian sampun mewasto eling ring raga. Ditiang raris riki menados kramo ring desa mapi nunas ring jero klian. Napi sane bawos jero klian wawu nika mangdem janten sayuwati. Nenten meboyo sapunika jero klian. Nah, yang sampun kenten kan becek. Pada nyak ngide peleh. Yang jero klian iwang wayan darmo ngampurang. Kita masih wayan nah yang lebihan ben bedek. Jero klian munggelin sengketo loh. Cakti mau jero. Yenya ajak mekejang kene kan luwung. Jegleng tuni kekeh.
Kaden bane kekeh tuh luwung nah. Lo sing demen me kekeh-kekeh. Duh, sing keto maksudnya mang. Luas sen pemindah he. Keto cek idah lah kurto. Nah, ini sekali puniki sampun pada galang kan becek kadiraseuten. Asane mangkin ngiring ge berasang bayune. Ngerara sesuluh ring pupuh selanturnya nih ring pupuh durma. Nah sira boleh hamongan pupuh durma nih nggih. Iya, titiang cijen malih siki jero. Oh lo sari lakar ngomongin. Oh nah. Nanging kenten ledang kan wau san lajah pupuh durma niki. Nah melajah bareng-bareng lo. Sane negesin sira kayun. Yo lalang. Yang Tiang niko ijen. oh jero klian negesin mangkin. Ye niki sampun ning manah tiang niki. Nak mau kokuan mangke klartos tiang. Pangkentan sampun jero klian. Yening sampun saya ge inggih lurusang. Rening jagat kalipun Ratu pamiarsa sareng sami sane mangken jagih atur runing ayang titiang ri sado kalau jagate ketiben antuk kali juga Nabi malih salur rikalaning jagate ketiben antuk Pancabayo mukadi baya geni baya toyo baya aus utawi angin ngelinus baya kemalingan lan baya pati ngawe Maku pinako cihno letah kewentenan jagate Pari sudah dening yadnya patut keparayas citra melara penantuk upo karo yadnya ngaran pari sudah bumi Yadnyone punika kedah kebawos yadnya pari sudah bumi
sudah Nanging ring watek pucuk kalone patut kesomya melarapan antuk upo karo jarwan. Jero dalang, Tiang komang. uleng tuni piragi titiang baos sudah male punika. Nah, piartene nika. Nah, kene nyan sukseman itu komang. Sudo malone punika sudo ngaraning pebersihan, malo ngaraning reget utawi ledah. Pebersihan sehananing malo utawi reget sane presida melarapan antuk tirta sudo malo. Tirta sudo malo ne puniki sida kekaryanin antuk ki dalang samirane sudo malo sane magelar empu leger. Itu sukseman sudo malo ne komang. Yo larang, Nggih. ampura niki kidek yang mendaken. Nggih. Yen pet perade tiang sampun niki keparayas cita antuk upakara sudah malone punika. Dalar tiang sampun ngemargiang sane keraosan pecarwane ring jagat. Kemaon jak wenten mantan riki kramone mebiotan. Nah punika sampun sastra nabi yang yen tiang sepat siku-siku dikalaning orang jagat. Nah, puniki antuk jero kalian sekadi mungah ring kekawin ramoyanane. Sakani kang rat kita yan wenang manut pedesa prihata lumat saya. Jero kalian pinaka pengorek jagat patut ngemarginen sepat siku-siku dados pengamong jagat. Minekadi Pancastiti Darmeng Prabu punika taler asta brata niwasane tiosan sampunang lempas ring nika jero kalian. Kita masih ring karamone sami. Mangdone ngemargiang suwadarmani ragane dados kramo ngemargine nawe-gawe pararem pawarah-warah sang meraga guru wisesa niwasane tiosan dosat maka suwadarmani raga dados kramo. Nah, yang sampun kenten ngiring si kiang kayune mangdo presida ngardinen kerahayuan jagat melarapan antuk upakara suda male pari suda bumi. Upakara ne puniki nenten tios angen merayas cita sehananing buana alit lan buana agung. Yang sami sampun keprayas cita punika wawu presida sang meraga guru wisesa tansah maut saka ngabdiang sane kewastanin santika wahyu diatmika lan kejagat di tanegara mangdo presida nyujur sane kewastanin jagat kerti kenten nantuk jero kalian. Nah punapi sampun pada galang niki sami Sampun Guru Galang. inggih jadi sampun kenten ngiring lanturang ayah-ayahane saha nglusur mepamit ring idedane sareng sami. Inggih Ratu idedane para pamiarsa sinareng sami. Wantah kadi asa punika sane presida katur rakinane sane mangkin dumadek wenten pikenoh nyane yadiastun amatre. Inggih maka wasanane ngatur titiang sinep titiang antuk ngaturang para mesanti.
Om Santi, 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 Om. Saraswati Miware Sangya Kawiswara. Mungane kaletak dari kalaninyang Kalenada carun wayang Anewara nugrahan ide sanyang kalereng siremang budala Mapan sirawenang ruat sangsane emas Rikalewuku wayang Sang Hyang Reka. Uang maring wangsane salawadi Antuk tirtani desanyang ringgit tirta Udah Dengeras ditinggal dadang isokan asa Asero soreo raro Dune raponayo Dune rone wakaket biasa. Sudah di kawana aku Baiklah hadirin para dewan juri dan penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan Wimbekara atau lomba Taman Penasar Komunitas Seni Siungbang Banjar Anggarkasih Desa Medahan Kecamatan Blebatu sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatiannya dan sampai jumpa dalam pagelaran-pagelaran seni lainnya dalam Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025.